Shalom. Mewakili Parhalado dot Sude Namarhobas di Parminggota Sadarion Pasaton, selamat datang, selamat beribadah, tuhita salutna. Ya boboa partonding ni na pasahat puji-pujian, sidung epistel pinasahat matu inahana, dungi diuduti ma ina rabu. Atong neng masuk mahita tu Parminggota, tapasonang marohata, masuk mahita di ulau nahohom, martang yang mahita di bagasan rohatawe. Amin. Tapuji Tuhata sian buku ende nomor onom ayat sada 2 dohot 5. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni ton di porbadia, natumo palangit dohot tanoon. Amin.
Pos situtu dorohaku, manang hamatean, manang hangoluan, manang akka suru-suruan ni debata, manang harajaon, manang hagogoon, manang akka namasan waing, manang akka narosogot, dang tarbaheni manirangi hita sian haholongon ni rohani debata, namar hite-hite Kristus Yesus Tuhatai, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata jala amanami, sai togu-togu jala rajai marohanami, marhite-hite tondimi. Asa olo hami manangihon dohot manjalo hatam, sai pahot mahatam di bagasan rohanami, asalam imbaru jalalam badia rohanami, sai uru pima, asalam marhaposan hami tu anakmu, Tuhan Yesus Kristus, asa jupang hami hanguluan saliling nilelengna, amin. Tatangihon ma patik ni debata tuhita, di minggu ta sadarion, ima sian patik na parjolo, dot lapatanna. Patik parjolo, audo jahoba debatam, nina debatata, dang jadi marakup au bahenonmu debatam. Dia do lapatani i, odo, ikonu biar rohata, jala humolong. Jalau pos mida debata, asam mida nasana adong. Atong tapangido magogo nasian Tuhan debata, lau mangulahon nahobar tepatik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon nahobar tepatik mi. Amin. Di
Pauduk mbe marohata, tatopo ti madosata nagodangi tu debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogona suatu dosan, jala amanami, hujoi hami mahuk nabadiai, alana targogot hami marningot dosa nami. Sai marasini roha mahomi dahamion, O Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata nagabe jolma, alani hami, namate jalana hehe sian namate, nama naik tu banua gijang doho mangondihon hami, asi roham dihami, sai patok tongma dihami, roha hamuliateon tuho, o ton di porbadia, pangapul dina marsak roha, pamalum masaluhut na bernit, binahen ni dosa nami, Roma ho mangingani hami, asamarlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham, hodo parhitean ni nasa asini roha, say unang tulak hami, say tangihon hami, o ale debata, ama, anak, dohot todi porbadia, amen. Tabege mabaga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosata. Ay dangadong ibar ni ay saluhut do pardosa. Jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Alay akan nagabe pitor binahen ni basa-basa marhite sian asi ni rohana. Hinorhon ni panobusion na marhite-hite Kristus Jesusi. Na pinajongjong ni debata. Bahen habangsa parasian marhite-hite haporsyaon di mudarna, hasangapon ma di debatana di gicang. Amin. Pandang di bumi
Hatani debata turpuk epistel di mingguta, iman antar surat di buku Markus, biddu 10 mamukasian ayat 40, rodi ayat 52, tajahama marsikat soring, ya di ayat naparpudi, rap maita manjasa. Si Bartimeus nama pitungi, dungi dibongoti nasi dama huta Jeriko, jadi dinarua ribana sian Jeriko, rapon siseana, dohot halak natorop, adong mahudul disi dipinggol ni dalani, sahalak si panehe-nehe nama pitung, si Bartimeus anak ni si Timeus. Lando mamisang ibana asasip nian, alai lam digogo mamanjauhon. Ale anak di si Daud, asi maroham di au. Jadi hatop maibana hehe lau mandapoton Yesus, lau stading do anggo ulosna. Dungi didok Yesus matu ibana, lau maho dipangulu haporsiaon midoho, jalama mitor marindang matana. Laos di huton ma Yesus di sidalanan nai, ima sahatna, martua doakan atau mangihon hatani debata, jalan nau peupsa. Amin. Ina sahat ma, puji-pujian tu inahana.
saluhutna pangoloi hajat tahi hajat tahi. Taha tidak kon maha porsiaw tai, songonahina tidak kon idongata saha porsiaon di sandok portibion, rap mahita mandok, au porsea di debata Jehovah, ido ama perguguna suatu dosan, natumo palangit do tanon, au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah sesadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabian sianton di porbadia, andorang soha bubuan, ido tuhata, natumawon na bernit, di panguhuman ni silatus, nama te terpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua-tuanku, na mulak mangulu di hari patoluhon, nama naik tu surgo, lau hudul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, di sima ibana paima mulak sogut tu tanoon, manguhumi halak nama nguludot namate, au porsea ditondi porbadia, jaladong sada huria nabadia, huria hato paniala Kristen akan nabadia, dot dia sesani dosa, dot dihatai namandok, mulak mangulu sogut daging ni halak naung mate, dohot dihanguluan nasora sudah. Amin. Shalom. Horas madihita saluhutna. Tabegema tikting ni huriata Minggu tanggal 27 Oktober 2024. Doh topik guru dok ni debatado saluhutna. Tuhan sanggup melakukan segala sesuatu. Tikting namasa di huriata di minggion. Parjolo guarni minggu ima minggu 22 dong Trinitatis. Pos pelayanan Tabanan HKBP Denpasar Mardalan do Denggan ruas nadong di pos pelayanan Tabanan HKBP Denpasar Sonari berjumlah 25 KK. Namangihut Panitia Natal tahun 2024 Pospel Tabanan. Dalam rangka pelaksanaan perayaan Natal tahun 2024, Pos Pelayanan Tabanan telah terbentuk susunan Panitia Natal tahun 2024 sebagai berikut. Penanggung jawab pimpinan jemaat Pendeta Mangasi Pesianturi MTH, penasihat pelayan full timer, Dewan Marturia dan Seksi Sending, Ketua Paulus Sitompul, Sekretaris Nyonya P. Manalu Boru Silaban, Bendahara Nyonya R. Huta Barat Boru Melinsia, Koordinator Seksi Konsumsi Nyonya J. Siregar Boru Matodang, Koordinator Seksi Acara J. Siregar Boru Matodang, Koordinator Seksi Perlengkapan N. Manik Boru Tapea. Yang berikut Panitia Pengembangan Pospel Tabanan. Gereja kita tetap membuka rekening khusus untuk pengumpulan dana dalam rangka pengadaan lahan untuk pengembangan Pospel Tabanan dengan nomor rekening Bank Mandiri 14501626978 atas nama Huria Kristen Batak Protestan Pengembangan Pospel Tabanan. Bagi jemaat yang ingin memberikan sumbangan dapat mentransfer ke rekening tersebut. Adapun dana yang sudah diterima panitia adalah total sejumlah Rp101.763.000.
Yang berikut persiapan Pospel Singaraja. Bagi jemaat yang ingin beribadah di persiapan Pospel Singaraja dapat mengikuti di Secata Rindam 9 Udayana Singaraja, Jalan Surapati nomor 140 Bayuning, Kecamatan Buleleng, masuk jam 11 WITA. Dan dapat menghubungi Koordinator Sending Amang Situa M. Simatupang. Yang berikut kunjungan gerejawi. Pada hari Minggu tanggal 3 November 2024 yang akan datang, gereja kita akan menerima kunjungan paduan suara LVECO HKBP Resort Keramat Jati, Distrik 8 DKI Jakarta, sejumlah 45 orang. Rombongan akan mempersembahkan lagu pujian di ibadah pukul 9 WITA. Yang berikut pendalaman Alkitab AMA HKBP Denpasar. Gereja kita akan melaksanakan pendalaman Alkitab untuk AMA pada hari Rabu tanggal 30 Oktober 2024 bertempat di Gereja HKBP Denpasar, masuk pukul 19.30 WITA. PA dipimpin oleh Amang Pendeta Mangasi Sianturi MTH dengan tema Mengasihi Allah dan Sesama Manusia. 1 Petrus 1 ayat 23 sampai dengan 25. Yang menjadi tuan rumah untuk PA tersebut adalah AMA dari sektor 5, 6, dan 7. Diharapkan kepada semua AMA yang ada di sektor tersebut untuk mengikutinya. Yang berikut pertangyangan rumah tangga. Gereja kita akan melaksanakan pertangyangan rumah tangga di 2 sektor. Yang pertama sektor 6, hari Jumat tanggal 1 November 2024, bahasa Batak, di kediaman Nyonya Sintua Pensiun M. Lubis, Inang Boru Huta Barat, bertempat di basement gereja, masuk pukul 17.30 WITA. Yang kedua di sektor 8, hari Jumat tanggal 1 November 2024, bahasa Batak, di kediaman Amang Situa Pensiun Y. Siregar, Inang Boru Huta Barat, beralamat di Jalan Palapa 11 A40, Perumahan Kelapa Kencana, masuk pukul 19.30 WITA. Diharapkan kepada semua yang berada di sektor tersebut untuk menghadirinya. Dan yang berikut Pesta Huria atau Gotilon AKBP Denpasar tahun 2024. Para ladu AKBP Denpasar dan Panitia Pesta Gotilon 2024 menghimbau kepada kita semua untuk sukseskan Pesta Huria atau Gotilon 2024. Adapun acara yang akan dilaksanakan adalah sebagai berikut. Yang pertama, Malam Sukacita Pesta Gotilon 2024. Hari Sabtu tanggal 2 November 2024 bertempat di basement HKBP Denpasar. Masuk pukul 18 WITA. Acara hiburan diisi oleh kategorial, utusan sektor, dan artis yang diundang oleh panitia. Dihimbau kepada semua jemaat untuk dapat menghadirinya dan tiket masuk ditiadakan. Demikian untuk dapat dimaklumi. Yang kedua, Pesta Puncak Pesta Gotilon 2024 hari Minggu tanggal 3 November 2024 bertempat di basement HKBP Denpasar. Acara ibadah Minggu dimulai pukul 9 WITA. HKBP Denpasar dan Pospel Tabanan digabung. Pelayanan di persiapan Pospel Singaraja berjalan seperti biasa. Untuk ibadah sore tetap berjalan seperti biasa dan masuk pukul 17 WITA. Yang berikut acara adalah Tortor Parhaladu, Panitia, Sektor, dan Kategorial. Yang berikut penyerahan ulos kepada jemaat yang berulang tahun 70 ke atas. Yang berikut tortor dari jemaat yang menerima ulos tahun 70 ke atas. Dan yang terakhir adalah door prize dan hiburan. Mohon perhatian, oleh karena keterbatasan tempat parkir di gereja kita, diharapkan kepada jemaat supaya menggunakan transportasi online. Yang berikut, penyusunan rencana program dana anggaran HKBP Denpasar tahun 2025.
Sehubungan akan dilaksanakannya rapat jemaat di bulan Desember 2024, untuk itu diminta kepada semua Dewan Koinonia, Marturia, dan Diakonia agar menghimbau semua seksi untuk membuat laporan pelayanan tahun 2024 serta menyusun program dan anggaran untuk tahun 2025. Hasil rapat dari setiap seksi sudah sampai ke Dewan masing-masing paling lambat minggu ketiga bulan November 2024. Demikian diwartakan. Panitia Natal NHKBP Denpasar 2024. Sesuai dengan program gereja tahun 2024, gereja kita akan melaksanakan Natal NHKBP Denpasar tahun 2024 dengan tema "Marilah sekarang kita pergi ke Bethlehem", Lukas 2 ayat 15, yang akan dilaksanakan pada hari Sabtu tanggal 7 Desember 2024. Adapun susunan panitia Natal NHKBP Denpasar adalah sebagai berikut. Penanggung jawab pimpinan jemaat Amang Pendeta Mangasi Pesi Anturi MTH, penasehat, pelayan full-timer, dan perhaladu Dewan Koinonia Paniroy Naposo. Ketua Mona Borusiagian, Wakil Ketua Dameria Borusijabat, Sekretaris 1 Dameria Borusijabat, Sekretaris 2 Poinike Boru Tampu Bolon, Bendahara 1 Putri Boru Hasibuan, Bendahara 2 Sintia Boru Simbolon. Untuk seksi-seksi yang berikutnya dapat kita lihat di acara ataupun yang sudah dibagikan oleh sintua sektor masing-masing. Sehubungan dengan acara tersebut, Panitia Natal NHKBP Denpasar membuka open recruitment untuk paduan suara atau KOR, alto, tenor, dan bass pada hari Selasa tanggal 15 Oktober sampai dengan 25 Oktober 2024. Bagi anggota NHKBP yang ingin berkontribusi memberikan talentanya dapat mendaftarkan diri dengan menghubungi Panitia Natal NHKBP Denpasar 2024. Panitia Natal NHKBP Denpasar 2024 juga ingin menginformasikan akan dilaksanakannya latihan drama pada hari Selasa dan Sabtu pukul 19.30 WITA di Gereja HKBP Denpasar, dan paduan suara atau KOR pada hari Selasa pukul 19.30 WITA di Konsistori HKBP Denpasar, dan Sabtu pukul 19.30 WITA di GSM HKBP Denpasar. Untuk informasi lebih lanjut dan yang ingin mendaftar dapat menghubungi kontak person di bawah ini, Daniela Borusiahaan, Mona Borusiagian. Diharapkan kehadiran NHKBP Denpasar. Tuhan memberkati. Yang berikut jadwal kegiatan Natal HKBP Denpasar 2024 dapat kita lihat di acara yang sudah dibagikan atau tikting oleh sintua sektor kita masing-masing. Yang berikut adalah dukungan doa bagi jemaat yang sedang sakit di rumah sakit atau yang dirawat di rumah, yaitu Amang Sintua El Simbolon. Yang kedua, Nyonya Hasibuan Borusiaan Opung Joshua, dan yang ketiga, Amang R. Situmorang. Yang berikut, penerimaan persembahan amplop Pesta Huria atau Pesta Gotuilon sesi 1, 2, 3 dari tanggal total seluruhnya dari tanggal 4 Agustus sampai dengan 20 Oktober 2024 adalah 94.225 ditambah dengan 100 yuan dan 3 ringgit. Daftar jemaat yang sudah memberikan ucapan syukur Pesta Gotuilon sektor 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, dan pos pelayanan tabanan adalah berjumlah keseluruhan adalah
Rp126.658.000. Keuangan gereja dapat kita lihat di uraian daripada acara yang sudah disampaikan oleh sintua sektor kita masing-masing. Dan yang terakhir adalah ulang tahun. Majelis dan Jemaat AKBP Denpasar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan pernikahan bagi jemaat yang berulang tahun dari tanggal 27 September tanggal 27 Oktober 2024 sampai dengan tanggal 2 November 2024. Firman Allah yang menyapa saudara tertulis pada Mazmur 66 ayat 20. Terpujilah Allah yang tidak menolak doaku dan tidak menjauhkan kasih setianya daripadaku. Pinuji madebata naso manulakkon tangyaku manangasi ni rohana pe sian au. Demikian firman Tuhan, kiranya kesehatan, sukacita, umur panjang diberikan dia terang sorgawi. Demikianlah warta jemaat atau tikting kita di minggu ini. Kiranya Tuhan memberkati kita. Horas. Tapuji Tuhata huhut papungu pelean.
To pamaroha na iyas di bagasan hami ale Tuhan. Jala pai baru ma parsiho woton nami tuho. Asa tung di bagasan las ni roha hami pasiat ton hatami. Bohal ni hangoluan nami. Asa bahen ma pardomuan ni todim tutod di nami unang mapar roha nami di bagasan Kristus Yesus. Martangia kami asiroham. Amin. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Huriani Tuhan Yesus Kristus barita nauli jamita di mingguta sadarion. Ima na dibuat sian buku ni si Job bidu 42 mamuka sian ayat sada sahatu ayat onom. Hujahama turpukon dihita tapayuti hutma songonon madidok. Si Job pauduk jala manol soli rohana. Dunginin na si Job ma mangalu si Jehovah. Nuaing pe asa huboto tunggurudok mudo luhut na jala dakasudatan sakap ni roham nanggosada. Isedo ibana napaholom tuptupan so marpani bangon tongon tahe nungahu hataho tutu naso huatusi halonga dua kai salpu sian rohaku jalan aso huboto uatangihon ma naingau makatai adong do naing sukun noku tuho asaho pabotohon tuau nunganian di bege pinggolhon lingona taringo tuho alai anggunuaeng ungadohot mataku marnidaho dibaheni cora maau jala husol soli dagiku hudul di bagasan orbuk dohot sirabun ima di suraton di bagasan turpuki. Dita saluhutna hiado hita manol soli di bagasan ngoluta hiado hita sumol sol bagi anggo taida di bagasa turbukon ada ubahenna manol soli rohani si Job. Satu kesalahan na dirajumi ibana nunga melukai hati Tuhan. Oleh karena tidak cepat memahami maksud Tuhan dalam kehidupannya. Jala ope diakibatkan oleh suatu keadaan yang sungguh sangat sulit. Macai maol diadupi bana di bagasan nguluna. Molo adong si taonon na lumobi dope di hajol maun songon si taonon ni si Jopon
Mungkin boy do honon na saru pahami. Alera dangadong do pera di tonga-tonga tahun nahea marsi taonon mangai dihaat siton di bagasan ngoluna lumobi sian si jobon. Dihajol maun. Tutu godang do si taono di bagasan ngoluta. Godang do paru kilon. Godang do aka pergumulan. Godang aka hasusaan. Godang aka harugian. Ketidakenakan. Alai molo mamere kita Tuhan nguluan ni si Jakob, si Job. Adora so turpukon. Ai siani do latar belakang ni turpukon. Sasitong na molo tapikir ngulu ni si Job marharoroan sian keluarga na berada. Bahkan di atas berada. Molo dihalak kita bata di dok namo rajong. Dakolan 100 ekor durbia napunana. Holan adong 20 ekor horbota. Anggo halak partoba parba halak bata ngedok kay ngabok kaino ni indah. Artinya sudah hebat itu, luar biasa itu. Molo adong di tonga-tongata neha makilala memiliki dorbia ribuan. Molo si Job bukan hanya satu jenis, ada beberapa jenis dorbia. Hamoraurna bukan hitungan puluhan ekor, tapi ratusan dan ribuan. Molo ditaringoti taringo tu hagabeon gabe doi bana. Ayadong 10 anak konna, pitu bawa, tolu boru. Molo taringoti taringo tu kasangapon sangap doi mana di hutana. Sudero menghormati bana. Moladong pinar sita-sita ni halak batak hagabeon hamoraon hasangapon ngadi bana be. Sikop. Bahkan lobi. Alai adong doha lobian nyon. Tuk songoni pengoluna tong do uduki bana tu debata. Tong do burjui bana tu dongan na jolma. Tu akan na dangol, tu akan na pogos pangurupi do ibana. Nang pesongoni ngoluna dang tibo dirajumio dirina. Selalu rendah hati. Hidup jujur. Perilaku nasi pujion. Dakola jolma mengakui, do debata mengakui. Alanido di doki bana mardaulat. Gabe haholongan di debata, ale-ala di debata ba ibana. Tabutihon anon, jahamu dijabu bidu sadai. Di samping itu dia juga seorang ayah atau seorang suami yang terus menjadi imam manuaton hapor seau tu debata tu tonga-tonga ni keluargana dang lupa ibana disi. Terus do terjaga hubungan spiritualna
tu debata nangpe jaminan sosial ni ibana takola 10 turunan na boy menikmati. Akhirnya tibo makatai ido benna di halomohod debata. Akhirnya sembarangan jolma na di halomohod debata. Berbeda tu akahita jolma pada umumna. Apala sosadia do pena tapunai sian napunani halak. Ngai torta angga jolmai itoruni igungta. Lomo-lomot tamandok sidohonon. Lomo-lomot tamangatur. Lomo-lomot tamajok kali. Lomo-lomot tamamyakon hata tu si. Bica swadong goguna. Molobo itu jakon. Akhirnya mana di kalak Batak situ jang nagadap. Sitogu na jongjong. Itu halak kita gudangan. Situ jang nagadap, sitogu na jongjong. Na jongjong itu itogu, nagadap itu jakon. Karena apa? Ada kepentingan. Nagadap itu harus si boton na siya ni. Makanya lah situ jakon ide gehon, asa harus sabang. Molo si Jopot dang masa songoni, hidupnya jujur. Makanya sangat suka Tuhan sama dia. Disegani jolma juga disayangi oleh Tuhan. Ima imana. Anggo hita olo dorang pole disegani jolma. Ala saya gugu hita makatai jara lomo-lomotta. Daripada ribut ipasok. Asal maunang ribut rohana di sini. Gudang nono jolma na pasangap diri na dang nana sangap ibana. Alay memaksakan diri untuk sangap. Anggo si Jopot dao. Dia memang sangat dihargai, dihormati. Oleh karena apa? Kekayaan yang melimpah ruah dari Allah itu bukan dia pakai untuk kesombongan, tapi untuk mendukung, membantu, mensupport, membantu orang lain. Sehingga akan nama orang asing ini diakui doi mana, hormat doi mana. Makanya sangap doi mana? Sangap di jolma, sangap doho di debata. Angko hita boiro sangat di jolma. Angko akka jolma rata-rata nuaing sangat di jolma. Ale boiro orang sangat di debata. Karena dia hanya perlu pandangan orang, tidak perlu pandangan Allah. Ale mau lo si Jopot. Dia memperhatikan, memikirkan bagaimana Allah itu setuju atau tidak tentang apa yang dia kerjakan, peduli dari mana di sini. Makanya dia selalu menjaga bagaimana dia bersikap kepada sesamanya dan juga bagaimana dia tunduk di hadapan Allah. Lagi ujungnya satu kebanggaan Allah ini menjadi peluang bagi iblis meminta kepada Allah sesuatu yang dipikir diri pusibolisi anggo alani ikut dihujat si Jopi Madebata. Nyan ala kebanggaan di debata romadok tu si polisi bereng mana posoki na daulati luar biasa haburjonna dangdung dirajumi rohana gak bisa dah halak nasotama dia dopaku ala ni kiadaanna terus di mana burjumar sobat wow alai aham hidup si polisi inna hodah dah nasi kok dari lekko sudah di bana ido benda berjui mana tuh ho sorong na hurang na darong na hurang na di bekko alai coba jo mau ucat toi sia ni bana mau so mamitor di tadi koko
Buat mak sini mana sudah inna. Roma pangujuna tu ibana. Pencobaan, dicobai mai ibana. Dada Allah ni nasotama. Alai memang diidaro keteguhan ni ha porsionna. Alai dipangido si bolisima. Pangujuna doma bahin ibana madabu. Gabe so olobe uduk tuho inna. Masa ma aka pangujuna ni. Sudah ma artanai di bagasa parsatokinan. Siyan naso panagaman. Roma mo saya laporan. Siya inganan. Matutung inganan parpes tahun ya nakon mo. Dang adong na malua holanao do. Nga marujung ngolube anak kon na sudi si 10 halaki. Sahala dope nata paborha satongan di bagasta aka amanginang dang natanggung be si taunota hasitna. Arong anak kon ni sada hala songo si Jopo 10 sahali ripas sudi. Nang gosada dang arong tering. Molo di halak bataki ngai dok koni tung tihas na luar biasa. Tihas na luar biasa. Jala dang ilu bera mangangguk koni mudar nama. Airak tarporos be ilui hinorhoni hasitna. Dakola ni sude akana adong. Na di si panibana kartanay sude nunga habis be. Tokit do. Membangun itu semua sangat lama. Butuh proses. Tapi menghancurkan itu semua gak butuh waktu lama. Songon ditikina masa tsunami na di Aceh. Yang dibangun ratusan tahun hilang dalam waktu 5 menit saja. Molot adong nama sa songoni ay ngata ida di Aceh satok kido sudah sada luat gak lama. Molo masa songoni di si Job bisa saja ujian terhadap imannya. Seberapa tangguh, seberapa kuat, seberapa kokoh dia oleh tantangan yang dikatakan oleh iblis itu kepada Allah. Benarkah bila kehilangan segala yang menyangkut kebutuhan jasmaninya bahwa dia akan melupakan Allah? Seperti pada umumnya manusia di muka bumi ini. Ay molo nunga adong hal-hal na menyulitkan ibana. Mami tororo ponis yan nakajulmay. Ay di dia do Tuhan dinamasaon. Ay wasa asing saja daau. Wasa tuhalakan boy denggan. Wasa molo tuawi kosongonon. Si taonon na sumalinon. Nangadil ko debata. Bahasa holap bagason. Alai songoniro pangalahon isi Job daong. Bahkan ditiki marungutungut tinatay. Ditiki tumatangis si Banuhu marungutungut. Didok tu si Job. Songo dia do debatana songonon nama satu hita si songonon uhum. Danga dong be. Nunga gabe mulak marpogos. Jatuh miskin lagi. Yang biasanya berlebih-lebihan ngahurangap be. Danga dong be. Halak makalas sodope merhais mertuduk. Bahkan nasi dapenga kesulitan merhais mertuduk. Ainu ngahabis sudi nangarong be manangaha. Mungkin mengharapkan belas kasihan noma. Songon nama pitung di episteli manengen-nengen nama mangido-ido noma asabui.
Ay sorong betano si ulaw be. Sorong be gogo, sorong be modal. Oleh sahali halak gagal panen, nga mamitor emosi, irabasi. Ayo kan? Arong do halak berhasil lo panen. Tetapi karena jatuh harga juga frustasi, marah dan sangat marah. Itabe sudah na sinuan nai. Ala jatuh harga di bawah modal. Modalnya 8.000, dijual hanya 200 perak. Lalu dia berpikir untuk memanen itu harus butuh biaya. Ditikin alau mersuan ibana martangiang. Ale Tuhan, parbuehon ma, nadenggan tunas husuanon. Asadong bohal nami inna. Asi maroham, pada gulomit. Pasu-pasu maulan nami on asarau mar parbue inna. Asa ramos parbuena, tutu ramos ma parbuena, alay jatuh ma harga. Muruk ma ibana, itaba ma musiak kana sinuan nai. Muruk ibana tu debata. Ainung nga dilehot debata pangiduan na. Ay lai Roma, bisnis ni ekonomi ni halak dagang. Yatur ma argana. Alay gabi setong disalahon, gabi debata. Ay dope harga dipajak ikut debata na mangatur. Dak suku dope hita mangido paso-paso matuhan atong pangido mamuse. Ada orang somarsuan paso-paso matuhan na sinuanon asaramos parbuena. Jala atur ma di roha do pikirannya kapar pasar asa argana ditiki panenau inna kan. Sarupa songo sada cerita di sada tabloid. Najolo inna adong sada halak raja macai gateng, dangi boto na gateng ibana dang arong kaca. Najina hado diuku. Sada tiki lame bana merdalani, mau si bana lame mana tusungi. Dinalai ma tusungi mabuat air minum may bereng ibana ma di sungai. Adong jolma. Ay nagateng mon, baga mon, inna kan, ibereng tupudi dang adong jolma. Ibereng mo siya tuweki, adong. Ibereng tupudi dang adong, ibereng tuweki, na au do onin, na iba matangan na butin. Ba au do hape, ay nagateng ang kapeaw, na uliak kapeaw, inna. Toro majin, muncul majid tiba-tiba. Pangido masih pangidon minna. Leo magajang ni umur diawin na asa hupay ida buhik ko nagatengonin na ka. Ile magajang ni umur, ile maibana gajang ni umur. Hapay lupa iba na mangido, di samping ni gajang ni umuri na hurang pangiduan na. Asa hot iba na poso. Lupa iba na mangidui. Holan gajang ni umuri do pangido, ujung na waktu akan membuat dia terus bertambah usianya. Ujung dalam ruamai mana tuh ngagajang bemisnya ngagajang gue orang gusting kan itu. Lama mana musi itu sungai bereng mah. Beh, arung naja bangunin nah apa ngai ibana. Manal soli ibana gajang di umur. Sadya leleng nai ibana manau ni. Ailam gajang na umur na dang nalam gabe gatek terus. Apa lam roado lam matua. Mau terus gajang umur na lam matua. Si taunon nagumajang. Dalam permintaan. Olo do julmai madok songon itong, songon na di tablo iti. Songon pangiduan na kaning. Nga di pangido ramos parbue, alay merdadi ala pajak na so mendukung tu hasil na. Hapi nung nga dinggan parbue di pasu-pasu di bata. La na isira tor salah honoton. Tuhan iro torus na salah. Songoni ma pangalahon ni jolma terus menyalahon halak, dakea mengakui kesalahan di hadapan Tuhan. Selalu menyalahkan. Nah orang baga iman halakas salah. Kairo? Nah orang oni bana halakas salah. Nah orang oni bana halakas salah. Holan ibana do nasikop halakas salah terus. Begitu. Sifatnya karena begitu juga manusia itu kepada Allah. Sisian ini pesang ada songon itu kira Tuhan Yesus Tuhan kasisian. Lah permadasi dari perdalanan.
Lama jo hami da guru mangalului si panganon tua kahutaan. Edang arong disonin na. Atong lama mo ina Jesus. Tarpaida ni Jesus ma arong sumur. Habi arong isi boru Samaria. Ipakulingi boru Samaria. Walang mula na sida. Asing arong dongan ni Jesusan buru-buru inna ka. Makatay mana sida. Bahkan di perjalanan itu sida dangi sari roham hita inna kan. Segala sesuatu mah Tuhan Yesus itu melengkapi. Hal yang terkecil sekalipun mah Tuhan Yesus itu melengkapi. Dangi sari roham hita, dangi sari roham au, dangi sari roham nasongonon, segala sesuatunya. Ketika itu kurang, kita akan terus menyalahkan Tuhan, menyalahkan Tuhan. Pada saat Ayub merasakan penderitaan yang begitu dahsyat, dia juga marah kepada istrinya yang menyalahkan Tuhan. Kok saya hira-hira buru-buru nariting doho inna. Ay holan natong giro nanang dayot ta sa debata. Moloro na asom, moloro na hurak tonggi. Itortula hodoy, enga gurang natajalo na tonggi sa debata. Unang saya buru-buru na pangiritingok ko inna kan. Sudah kehilangan segala-galanya masih menunjukkan tanda-tanda ketaatan kepada Tuhan. Dan Allah juga bangga dengan ini, kuat dia, masih teguh dia. Alero masih polisi, dang dape, si kok dape di bana di bagasa pawatang nai, holam marsai di bana non, lupa honon nano mahonin na, marsai mamuse si Jopon, puruon, malala masude daging na, bau may, bau bakke, hirabakke jalan may mana molo mardalan. Prihatim masude jolma, suku-suku masude jolma. Songoni madohot akale alena, marrom manasida, dang nanao mga puli, dang nalaw patuguhon, alena nang menyowal do, madido nasida. Berarti nagudangan dodo samsop, tude batasin na so pamatuan nami. Atar hera burjuho di jolo nami. Habe nagudangan kape dosam alani dosam doon. Roma na sida manguhumi kan? Daong, inna si Job. Daong. Naburjo do Tuhan inna. Molo tutudo adong Tuhani, molo tutudo adong naburjuho. Puasa molo Tuhan di mana? Puasa palwason na hosongonon. Nang mungkin palwason na hosongonon. Habis sudah. Anak kamu habis sudah. Daging mu pe habis. Tokinai hosami pe bolong ma. Bolong na tutudo di mana de bata? Dang painon na hosongonon mol na burjuho. Dua dogot dang na. Alani jahatmu, alani dosam yuhup posongonon. Manang dak tutui bana de bata inna. Songoni mado inatay. Molo marsahit amatta ikkon inatta do mangubati kat. Molo marsahit inatta ikkon amattay do mangubati. Alay holat dongan senang do horwa inattay. Iba na pedak tolak be manganggu si Job istri nai itadik kummai. Martaba sudah jatuh ditimpa tangga, ditimpa dolok-dolok muse. Ditipa sudah mamanipa si Jopon. Songon na sering tanggukon. Dia do Tuhan, so nasai do penesa do ngaro musian na tu dia no maami tu asuko sudah inna. Apa so narong do betu doson si Jopon. Lao minatai. Itinggal home mana. Nang be. Ai ho do ho di si ho. Nang si donganan ni jolma be ho inna. Godang do boru-boru na sosia madongani ama be ala sodong besi tagamon na siya ni. Gudang. Ala inaon perlu gaya, perlu mode, perlu salon, perlu on. Apalagi zaman nuengon.
latusan selfie, molohurang itor marungutu noma. Songoni menatani si Job. Dan dia beho, dari konok kuno mahoin na layu mana bulus. Narong besi hiri mo siya ni. Mate na mahinna. Pai mamate na may daripada taban no karejona, bulus may tinggal hukyan. Ay nasa otar hataho bekan si taon ni si Jopon. Kamangina. Alero ropiak kali alenay. Ujung na dung lawak kali alenay. Nagtataw sabi, sada no manatinggal, khosanay nama. Alani, dagsekuati be, si Job. Dagsekuati, dang setangguh iibana. Erak tolak na be nga martiba-tiba, martiditidi. Mulai bay mana menyowal debata. Mulai may mana minggugat na binahin ni debata. Mulai may mana protes di bagasan keadaan na. Mulai may mana membela diri madok dang salah au Tuhan, dang salah au. Wasa hutaon na songonon. Di dahodo au, wah di berekodo au. Mulai dia membela diri, komplain kepada Allah, menggugat Allah, dan berperkara kepada Allah. Adong dua orang seturpuk tahu nih sudi. Bahkan dia sampai mengutuk hari kelahirannya. Anggo songonodo tumagom madang tubuh au tu hasianganon. Molonung apola hatubuan na disolsoli nama nolsoli debata namai. Buang sa topom wow, balik ko songonodo wow. Ape sorong nasala na hubahin. Alay dungi di bidu tolu pulalu dia lusi debata mai bana. Dia lusi debata. Di dia doho ditiki hutopa portibio. Ayadong do nagabe sahada halak penasehat nalahu manasehat yo manopa portibio. Leom maju haturangan di dia doho ditiki Roma taniari sianan marhusor tuson pat orang maju sude artinya molo didokon di dia doho ditiki tajano di biditul pelalui mengingatkan kepada setiap orang adakah yang bisa menasehati Allah sebagai penasehat buhaba inon di debata portibion buhaba inon di debata sada-sada halaki. Songo dia nasidan yang mengatur debata. Apakah dengan menyoal Allah, dengan membela diri di hadapan Allah, apakah dengan membenarkan diri dia mendapatkan sesuatu? Apakah dengan mengatakan dirinya tidak bersalah, justru dia menempatkan Allah pada posisi yang salah? Apakah engkau mempersalahkan aku supaya kamu menjadi benar? Sitong doyamang tasalahot debata gabihi tanah sitong. Kita sering di posisi ini. Apabila kita suka mempersalahkan Allah, itu artinya kita selalu membenarkan diri kita. Sama halnya ketika kita suka mempersalahkan orang lain, kita sudah menempatkan diri kita pada posisi yang paling benar. Jika ini terjadi kepada Allah, kebenaran apakah yang mau kita perlihatkan kepada Allah? Sementara Yesus sudah pernah mengatakan, sada pehamu dan adong nasi tong. Lalu Tuhan mempertanyakan kepada Ayub banyak hal. Dari sanalah sumbernya. Sianima sumberni turpukon akamanginang. Turpuk nagabe jamita di minggu tasadarion. Gabe uduk maibana.
manol soli tu debata. Dung di dokon debata saluhna tu ibana. Nuaing pe asa huboto tunggurudo mudo luhutna. Jaladang hasudatan sakap ni roham nanggosada. Jala ido nagabe topik jamitatta sadariong. Gurudok mudo luhutna. Gurudok ni debatado saluhutna. Jala di bagasan saluhutna sakap ni roham ni debata. Dangadong hea debata mangarowai. Daripada menyesali Allah. Lebih baik Ayub itu datang kepada Allah meminta kekuatan, lebih mengenali Allah, apa rencana Allah dalam kehidupannya. Kalau memang dia bisa menjamin dirinya sebagai orang yang tidak bersalah, perlihatkan ketangguhan iman dan terus katakan kepada Tuhan apa yang dia butuhkan, daripada hanya sekedar menyoal Allah. Aduh, asa boy ibana kuat. Ketika penderitaan datang, jangan malah meninggalkan Tuhan. Unang lama nadikot debata. Airang tabotoi ujian nasongod diyay, pangunjunan nasongod diyay naroi. Ay nung nga ridok yan, si Paulus pengerok ko ni, dang ujunan ni debata hita lobis yan tolak ni Gogota. Sada Korintus 10:10 tulu. Apa usah do debata? Dangun junan nahamu lobi sia tolak ni gogomuna. Kenapa begitu keras pangujunan naroti si Job? Ai di boto debatado kualitet ni ha porsion ni ibana. Jadi maloro penderitaan pangujunan itu ibana laho memurnikan semurni-murnina ha porsionna. Lampatauhon ibana doi majalo asini rohani debata. Ay nunga pola di haholongi debata ibana lam haholongan di debata do manaon ibana di pangujunan ni marsihoho tu debata lahu memurnikan haporsionna. Ale datung pangunjuna guarna molo manako iba laus dipupuhi jolma da pangunjuna ni amanginang da hasit wilala coba anoninna. Imana ro naman ako, iba naman doki cobaan. Nagcobaan ni. Parbuan ni nani ula deh. Jadi terkadang orang berpikir itu cobaan, padahal itu karena kejahatannya. Oleh karena kejahatannya datang kepada dia, menjadi sakit dia, menjadi rugi dia, berbeda. Si Jopot daong. Isa ro nakina cemburu amanginang. Si Paulus itu kan, ala ni burjuna. Sarupa di masa ni si Joseph. Daktar goda ni boru-boru ibana, saya burju imana toru, sujung namar hasit ibana. Hasit do halak na burju. Hasit do kan amangina? Irwen na maul gabe jol mana burju. Tumangot do jahat inna. Bawa si tamunang na. Iro tehe? Ali sudung gabe na jahat, kita ikon na burju do hita. Ikonalani haburjuot tay manggohi portibion asalam ro pasu-pasu tu portibion. Kalau ujian tantangan iman itu datang amanginang. Ale sutung madele hita disi. Ale unang mamangai hita alani natabahin. Maulala nabi nahin ni jol mado. Bersukacitalah jikalau kamu menderita oleh karena kamu tidak melakukan kesalahan itu. 1 Petrus. Surah si Petrus mandok nih. Bersukacitalah kamu apabila kamu menderita bukan oleh karena perbuatanmu, tetapi oleh karena kejahatan orang lain. Karena upahmu besar di surga. Unang atong upah kita besar di surga inna apa ya karena salah di wilayate. Tidak, jangan berpikir mendapat upah kalau salah dikerjakannya. Sama seperti Ayub ini. Benar-benar dalam cerita ini dia itu kekasih Tuhan. Nah hinaholongan di rohani debata. Ala ima memang daging manusia yang mempunyai rasa dan hampir habis batas kekuatan dia dalam penderitaan. Ai holak kosa noma. Ai memang ido debata tu si bolis.
Aliang goho sana irang berhak ko di siaru na punasay. Sependeritaan apapun, sesulit apapun, na bodo musei patureon di debata. Saleleng debata na memiliki kita amang inang. Kalau Allah masih memiliki kita, sebesar apapun tantangan hidup akan bisa kita hadapi. Si Paulus pedok kodekan, segala perkara dapat aku tanggung oleh karena Dia yang memberi kekuatan kepada aku. Arang do motto ni jolmon, motto ni haporsion na. Arang namar motto honon, idi tersurat on. Filipi 4:10. Arang do motto ni halakon. Segala perkara dapat kutanggung oleh karena Dia yang memberi kekuatan kepadaku. Ay molo sodong ngagogo na siya debata nang anong kekuatan. Molo siyan hadiriota hajol mota do. Narong hatok do kita marupak amang inang, hatok marupak. Kita pakai akal dan pikiran kita sendiri, kita akan frustasi, akan jatuh, ujungna mana masa tu hita. Rodo asini rohani debata molo madele hita down. Justru Allah akan datang bila kita semakin teguh. Molo lam so rongom ro akasih tahu non, jangan semakin jauh dari Tuhan, dekatkan diri kepada Tuhan. Karena Dia sumber segala sesuatu. Dia sanggup melakukan segala sesuatu. Guru dokni debatado saluhutna. Dia bisa cepat mengubah segala sesuatu. Allah ini dorang perlu kita menyingkir sanibana. Kebaikan kita itu akan terus Tuhan lihat dalam kehidupan kita. Jadi, melorope aka pangunjuna nak kasih tahu noni, di bagasan si tahu noni hita ikon mamereng do. Do nilai tambah di bagasan ngoluta, di bagasan si tahu noni. Karena dalam penderitaan orang akan semakin dimurnikan imannya. Allah memang boy dihamonakon si tahu noni molo tapangasahod di bata. Molo mangasahon pikirata, mangasahod dirita, mangasahod gogota, dang boy hita malua sian si tahu noni. Lak mangasahod portibiok kita dang magoy. Termasuk zaman yang semakin gila ini sekarang, yang semakin sulit ini. Bisa dikendalikan Allah semuanya, karena Allah itu penguasa sejarah. Bukan pemilik penciptaan aja. Dang nakolok debata. Molotahilalahi ta manusia modern. Lebih modern do debata. Molotahilalahi ta manusia ado guarna kelas 40, 50 sampai 10 pe. Dairo igijang ni do debata. Ya tasi imana di saluhut nai. Karena semua berasal dari Dia. Dan Dia yang harus menyelesaikan semuanya. Semaju apapun kita, jauh lebih maju Allah itu. Sedangkan yang tidak ada Dia bentuk, Dia ciptakan. Creatio ex nihilo. Allah mencipta dari yang tidak ada menjadi ada. Lalu perawatannya siapa? Apakah cukup hanya kita? Tidak. Dalam perawatan ini Allah juga terlibat. Sampai kesudahan zaman ini Allah terlibat. Apa yang kita butuhkan? Marsihohot tu debata, porsea tu debata, maniop gomos Tuhani, molo lam rosi taunoni, lam tapasolhot matu ibana. Bukan semakin jauh. Menyowal debata enggak ada artinya. Karena tidak ada manusia yang lebih bijaksana daripada Allah. Erepan ada dokon siapakah yang bisa berdiri sebagai penasehat Allah? Tidak ada. Tidak ada yang berdiri. Semakin mendekatkan diri kepada Allah. Di samping nih gudang do hal nata persajari sian kisah ni si Jopo nak kamanginang. Molorosi tahun ini dia kadongata. Unang gabi manguhumi hitatong. So nakingania te. Ujungnya lemeletuk majol may. Ngarosi tahun na. Romu sehata si tahun na siya kita. Hiburlah mereka itu, teguhkan mereka. Tuhan sanggup kok. Idolo ni halak Kristen. Dang menjatuhkan, jangan saling menjatuhkan. Saling membangkitkanlah. Jangan saling menjatuhkan, siapapun dia. Halak Kristen di tonga-tonga ni portibion,
ise pa ibana, tegukanlah. Sedangkan musuh tadi pangido tatangiyakon. Lama aka anak ni debata nang peso sarupa hita. Ido oikumene inklusif, membuka diri ke semua orang, membuka kebaikan kepada semua orang, karena Kristus yang sudah memberikan kepada kita. Tapi jangan sampai terpengaruh, sampai jatuh. Ido tong. Silakan membuka diri, silakan bersahabat, silakan berkolaborasi dengan mereka. Tapi teguhlah sebagai anak Tuhan Yesus. Peganglah dia. Unang mubah hita siyono. Unang gabi hita ditugu tusan. Hita mamanugu. Asa aman portibion. Tayong matok tong tawar menawar di debatado si Abraham. Adalah keselamatan. Ketika tawaran itu hilang, maka keselamatan tidak ada lagi. Orang-orang yang percaya kepada Tuhan Yesus mempunyai andil yang sangat besar untuk pemeliharaan bumi dan segala ciptaan Allah. Amin. Molo sanggup Tuhan tai, kita pe sanggup do. Tadok ma di bagasan parngulota. Pertolonganku ialah dari Tuhan yang menciptakan langit dan bumi. Dan kita juga sudah mendapat solusi terbesar dalam kehidupan kita, yaitu Tuhan Yesus Kristus yang mengatasi, yang sanggup mengatasi segala hal dalam kehidupan dunia ini. Sehingga Paulus yang tidak mungkin pun akhirnya mungkin, kemudian dia berkomitmen. Kita juga bisa memegang komitmen ini. Segala perkara dapat kutanggung oleh karena Dia yang memberi kekuatan kepada aku. Martang yang mahita. Moliate madiho ale Johan Jehovah di batanami. Mologabe boy hami hasian ni roham at argado di hami Tuhan. Ngalain eko berjuang do hami mangulu di bagasan pamitorionmu. Marhite na tok kami sumarihon ngulu ni tot dinami haporsion nami to. To pamahami ale Tuhan. Gabe akan arga di hadapanmu. Hadirion na sopola rikot pertahat tonon nami. Pauba mayale Tuhan. Di bagasan hagogoon ni Toddim. Asa boy hami borhat tutonga-tonga ni portibion. Gabi ula-ulam pataridahon kuwasom. Pataridahon hagogoonmu. Mamaritahon baritam nauli haluaon ni sude portibion. Asima roham molotung dipatau kami ale Tuhan. Paingot-ingot mahami. Jalatot dimi matoktong majaga kami maringan di bagasan hadirion nami. Mauliate matuhan ditiki nami yon namar sobba kami tuho. Di bagasan pangarajumion di bagasa koro dapot nami sude solusi ni akahanguluan nami. Nama karikot godang alani pos dorohanami ale Tuhan. Jupak kami do na hujalahi kami, yaitu margogo kami, torus marsitio patuho. Lausido nang nahubuak kami tuadupanmu. Disaluhu na sakap ni huriam, ditiki na hatop, lau patupahon pesta gotilon. Hodo sumarihon huriam, jala hodo sumarihon ruasmi, hodo mengatasi saluhu na akaulaon. Dohot parnguluan majadi do saluhuna ala ni haporsion nami tuho sai patubuhon madihami ali Tuhan akalas ni roha laho pabalgahon guarmu nang marhite huriami songoni ma ali Tuhan ruasmu na di bagasan parsahiton nang marnaloja hami mabuan nasida tu bagas tanganmu amanami situasi bolon. Inanami po Joshua borusiahan amanami ersitumorang
di botohoro hapareroni nasida. Topot manasida Tuhan unang palos madele urupi nasida asa marsihoho mangido tuho jupang nasida ma Tuhan nihinirim ni roha nasida sa guru lomo ni roham manang tu dia manangahan patut jalon nasida siakko saya na patupon modele Tuhan tinogu ni haporsiaw na romangido tuho mo leate madiho Tuhan nami di sudena aka persiapan pakubasio di tonga ni huriam tuho do hubuan hami asa mangula hami hobar tulo meni roham paso-paso sude ruasmu diganup ngoluna topot dia ka pergumulan na apuli dia kasih taunon na pamalum di parsahiton na Tuhan jala pergugoy di hagalion na pabenget di bagasan hapor suhon jala gohima Tuhan yakana hurang na ya dong ruas mina lumobi paso-pasum Tuhan urupi nasida gabe akka halak na basar asa saluhuk na gabe halomoan ni roham postorohan nami Tuhan horhonan nido pasu-pasu di hami ay siakoro kami majalo jala hodo sumarihon ngulu nami satu tanganmu maparsobon nami arianon jalo may Tuhan gabe pelian nami na khusus di hadapanmu sayurasi dosa pangalosion nami ramoti kami sadarion rapo sude karuas ni huriam pagasan guarmu Yesus Kristus martangia kami mau liate madiho Tuhan amin mari dehita hut pasahat pilihat tapaduahon Iba
kon ma peleata. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroani saluhut si lehon-lehon na denggan. Dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat kami ma siyan na nilehon mi tu kami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulkon harajon mo dito nga to nga ni huriam doho di portibion. Buhay ma rohanami marhite-hite to dim. Asalam utadahami godang ni silehol-leo mi tuhami. Asalam girgir kami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaunmu, say saut malomo ni roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon ma, tuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami tu gihon tu pangujunan palu amahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama hita. Di sondakon Tuhan de batama bohina tuhita jala asi marohana midahita. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuhita jala di pasaorhon madamena tutod ditabe. Mauliate ma tapasa tutuhata nang mamasu-masu hita sadarion mauliate manang dihita saluhu na naro tu parmingguan on lumubi na oddo pehea hita ro marminggu tuson. Sailam turinggas sama hita marsoba tutuhatai selamat datang ma di hari Minggu naneng ro. Mulak ma hita di bagian dame Tuhan mamadongani hita koras ma dita saluhutna. Halo pengunjung
Jesus pangasahon